Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Amma ba'd. Yang dimakan tuan-tuan hadirin agak semua yang hadir dalam majlis ini, alhamdulillah kita dalam keadaan sehat walafiat. Kita boleh menyambung pengajian kita Al-Quran dan Tajwid. Dah kita baca, dah kita belajar. Kita sambung pengajian hadis kita, yaitu tentang keutamaan atau keistimewaan Al-Quran. Maka sebab kita cinta Al-Quran, maka hendaklah kita tahu keistimewaan surah-surah dalam Al-Quran. Okey, kita sambung hadis berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu qala daraba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam iba'ahum ala qabrin wa huwa la yahsabu annahu qabrun fa idza fihi qabru insanin yaqra'u suratal mulki hatta khatamaha fa ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah inni darabtu hibai wa ana la ahsabu annahu qabrun fa idza fihi insanun yaqra'u suratal mulki hatta khatamaha fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hiyal mani'ah hiya al munjiyah tunjihi min adabil qabri wa hu at-Tirmidzi wa qala hadza hadis hasan gharib. Hadisnya hadis yang baik untuk diamalkan. Maksud hadis ini bahwa Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an meriwayatkan bahwa ada sahabat yang telah memasang kemah. Kemah ni kalau ada yang mengatakan tenda, kemah lah untuk macam singgah di suatu tempat, lepas tu buat tenda ke sini apa nama? Kemah, paham di atas sebuah kubur. Dia buat atas kuburan. Maknanya bawahnya ada orang mati lah, atas kuburan lah. Sedangkan dia tidak menyangka bahwa itu di situ adalah kuburan. Dia tak tahu kalau itu kubur. Dan dia buat tenda kat situ, buat kemah. Tiba-tiba kedengaran suara seseorang membaca surah Tabarokalladzi sehingga tamat. Dia tengah duduk atau tengah baring dalam tenda itu, dia terdengar dari dalam kuburnya suara orang baca surah Tabarokalladzi atau surah Al-Mulk sehingga habis 30 ayat. Beliau telah datang berjumpa Nabi SAW dan memberitahu, dia cerita pada Rasulullah, ya Rasulullah, saya telah memasang kemah di suatu tempat. Saya tidak menyangka bahwa tempat itu ialah perkuburan. Tiba-tiba saya mendengar seseorang membaca surah Tabarokalladzi sehingga selesai, tamat. Baginda SAW bersabda, surah itu, surah Tabarok tadi, ialah penghalang daripada azab Allah Subhanahu wa taala dan ia adalah penyelamat daripada azab kubur. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Seperti semalam keterangan semalam. Jadi termasuk ni cerita ni, ada sahabat ni berjalan-jalan, lepas tu singgah di suatu tempat, dia buat kemah atau tenda sebab nak rehat. Dia tak tahu kalau itu adalah kubur, tanah kubur maknanya ada mayat dalamnya lah, jadi kubur lah. Lepas tu dia tengah baring atau duduk, terdengar suara dari dalam kubur ni orang baca surah Tabarok. Itu hebatnya. Sebab dia suka surah Tabarok tadi, dalam kubur pun dia boleh baca, ada terdengar suara. Lepas tu dia cerita pada Rasulullah, saya ni pergi, lepas tu bangun kemah kat suatu tempat, ternyata di situ tanah kubur. Lepas tu dia terdengar suara bacaan surah Al-Mulk dari dalam tanah hingga akhir 30 ayat. Lepas tu Rasulullah pun bersabda bahwa surah Tabarok tadi itu menghalang daripada azab Allah Subhanahu wa taala dan boleh menyelamatkan daripada azab kubur. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Itulah keistimewaan atau fadilah surah Tabarok. Barang siapa yang rajin membacanya atau dia hafal dalam hatinya, lepas itu tiap hari baca, terutama malam hari sebelum tidur. Kalau tak sempat siang pun tak apa. Kalau Rasulullah tak pernah tinggal sebelum tidur, kalau kita bila sempat lah. Kalau nak ikut Rasulullah sebelum tidur,
jangan tinggalkan surah Al-Mulk. Sebab apa? Fadilahnya, keutamaan dia, khasiatnya boleh selamatkan kita daripada siksa Allah, daripada azab kubur, siksa kubur ya. Jadi siksa kubur ini memang nyata, memang adanya. Takut-takut kita pun dapat. Itulah dari sekarang ini kita dah tahu senjatanya untuk melawan siksa kubur. Tameng dia supaya kita tak kena siksa kubur. Kita sesuaikan dengan hadis Rasulullah ini, amalan Rasulullah, kita pun buatlah. Mulai sekarang ini kita tahu, kita rajin-rajinlah baca surah Al-Mulk supaya terhindar daripada siksa kubur atau siksa Allah di alam kubur nanti ya. Dia boleh menyelamatkan kita. Dia istilahnya dia boleh melawan malaikat lah, boleh cakap, boleh runding. Boleh selamatkan kita daripada siksa kubur. Paham? Itu kelebihan surah Al-Mulk atau Tabarakalladzi 30 ayat ya. Senang. Kalau dah hafal 5 menit siap. Siapapun kalau sambung hadis berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang tadi paham Fadilah keutamaan surah Al-Mulk. Kita sambung hadis berikutnya. Ibnu Mas'udin radhiyallahu an, yu'tar rajulu fi qabrihi fatu'ta rijlahu fataqulu rijlahu laisa lakum alama kibali sabilun kana yakumu yaqra'u fi suratul mulk thumma yu'ta min qabli sadrihi aw qala batnihi fayaqul laisa lakum ala ma kibali sabilun kana yaqra'u fi suratul mulk thumma yu'ta ra'sahu fayaqul laisa lakum ala ma qabil kibali sabilun kana yaqra'u fi suratul mulki fahiyal mani'ah tamna'u min adzabil qabri wa hiya fit Taurati suratul mulk man qara'aha fi lailatin faqad aksara wa atnaba rawahul hakim wa qala hadza hadis sahih. Ini hadis sahih, hadis yang baik yang boleh kita percaya dan boleh kita amalkan Bahwa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata dalam kubur, ini cerita lah, seseorang itu akan didatangi azab dari arah kakinya. Maka kakinya akan berkata, tidak ada jalan untuk kamu datang dari arahku ini karena dia selalu berdiri menggunakanku untuk membaca surah Al-Mulk. Ini pembelaan surah Al-Mulk yang kita baca nih ya. Siksaan datang dari arah kaki, lepas itu surah Al-Mulk pun cakap. Dari arah kaki ini dia selalu datang untuk membaca saya lah. Terus kemudian azab akan datang dari arah dada. Siksaan mau nak pukul dada, contohnya nak siksa, mungkin kala jengking, mungkin ular nak gigit dada kita contohnya kan. Kemudian azab akan datang arah dada ataupun perut, maka dada ataupun perutnya akan berkata, sebab di hatinya ada surah Al-Mulk ini, tidak ada jalan untuk kamu datang dari arahku karena dia selalu membaca surah Al-Mulk. Dada sama perut itu boleh cakap. Dia cinta Al-Mulk, dibela oleh surah Al-Mulk. Lalu tidak ada jalan untuk kamu datang dari arahku karena dia selalu membaca surah Al-Mulk. Kemudian azab akan datang dari arah kepala, maka kepala akan berkata, kepala kita pun akan berkata, tidak ada jalan untuk kamu datang dari arahku karena dia selalu membaca surah Al-Mulk. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Mas'ud berkata bahwa surah ini ialah penghalang daripada azab kubur, daripada siksa kubur. Nama surah ini dalam Taurat ialah surah Al-Mulk. Maknanya kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa untuk umat-umat Nabi Musa, dalam sana pun sudah ada surah Al-Mulk juga. Surah Tabarak pun dah ada. Sesiapa yang baca surah ini pada mana-mana malam, maka dia telah menghasilkan pahala yang banyak. Hadis riwayat Imam Hakim. Ternyata surah Al-Mulk ini pun ada dalam kitab Taurat Nabi Musa alaihi salam. Paham nih ya? Maknanya surah Al-Mulk ini akan tolong kita. Disiksa kepala kita pun kepala cakap. Dia pun kepala pun cakap. Dia ini rajin baca surah Al-Mulk. Nak disisa dari kaki pun cakap. Ya, dia selalu berjalan melangkah selalu untuk menuju surah Al-Mulk. Perut, badan, dada semua boleh menjawab. Itu khasiat atau keutamaan surah Al-Mulk. Paham? Ini ya. Ini maknanya dua hadis ini menerangkan tentang keutamaan surah Al-Mulk atau Tabarakalladzi. Paham? Oke, cukup sedikit tak apa.
Janji kita boleh beramal, semoga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oke, apa soalan? Apakah caranya kita sholat supaya boleh khusyuk? Oke, soalan yang cantik, bagus. Apakah caranya atau bagaimana caranya supaya sholat kita ini khusyuk? Jadi sebagian ulama berpendapat